Ite aji la khobor tu le janai di ase. Bola ase, itu tu le bishi khobor pa la ekta ase. Moikhan Nagaland te kiman check gates ase, itu khan sob tu le bon kuri dishe na ase, except 13 interstate laga gates khan. Ekta state te pra moikhan la state te aha laga, itu pra alawa moikhan Nagaland under te thake laga kisim kisim laga gates khan tu le pura itu police laga check gates pra mili kena bon kuri dishe eneka koi ase. Itu le aji Monday te DGP laga office pra inform kuri dishe eneka ase. Aru itu la opor te Rising People's Party khan pra tu le moikhan Nagaland la Governor Professor Jagdish Mukhi logote tai pra bishi bhal decision lui kena itu nishina unnecessary aru multi check gates khan tu le moikhan la state te remove kuri dibole karne order dia tu itu bishi khushi pala tu koi ase. Tamra koa ase ki itu pra tu le public logote bishi faida ani dibo ena ase, specially business community khan logote. Kile mane alag alag jaga te etu nishina illegal poisa khan taxations lua pra tu itu pra bishi business community khan dukh pai ase, itu pra tu le bishi bhal hobole ase ena ase. Aru unwanted inflation khan kuntu tu check gates te poisa kiman uthai itu hisab te saman laga dam khan tu uthai de, aru gari laga bhara laga dam tu uthai de. Tu itu pra tu le inflation mengai khan uthai la tu moikhan Nagaland te itu bhal hobo, itu nishina check gates pura remove kuri dia pra tu eneka koi ase. Aru tamra tu le itu master stroke ase ena koi ase. Itu multiple check gates khan remove kuri dia tu eneka koi ase. Aru RPP khan pra tu le governor logote itu nishina continuously public laga bhalai nimite, moikhan Naga manu laga bhal nimite kam kuri dina jabole nimite koi ase. Tamra koi ase history pra proven ase na ase, itihas pra proven ase ki moikhan Nagaland te government khan pra tu le itu public laga issue, itu Naga manu khan pra ki lagi ase, na hoile Naga manu public khan laga dukh tu address kuri dibole, itu ke problem solve kuri dibole failed hoishe eneka koi ase. Etu pra koi ase ki itia itu already failed system of governance koi ase, fail hoi jala government under te thakile bi itu nishina governor pra tu le Naga manu khan logote aru Nagaland nimite itu bishi zarurat thakia time te ekta hope, biswas rasta tu le dikhai she, itu nishina check gates remove kuri dia pra ena koi ase. Aru the Nagaland Foothills Road Coordination Committee khan pra tu le contractors aru itu alag alag sector kun dukan itia Foothill Road project te kam kuri ase, utu khan logote koi ase, jaldi hi speed up kuribi aru itu kam tu le improvise kurina kiman jaldi pari ase iman jaldi khotom kuribi eneka koi ase. Tamra koi ase itu pra tu le moikhan itu historic connectivity bridge ekta unveil kuribole, khulibole ase na ase Naga manu khan nimite, ja 9 sal pra itu Naga manu pra icha hoina aha laga itu ase eneka koi ase. Aru Delhi laga Education Minister Manish Sisodia pra tu le Delhi laga education model tu le Education World Forum 2022 London te aji present kuribole ase eneka koishe koi ase. Tarpra koishe koi ase ki government school laga system te itu manu khan laga faith, manu pra government school tu le kam nai eneka koa laga itu ke aru ani dibole laga itu opor te education laga ministers aru educationist khan logote tai pra itu kobole ase na ase. Kineka itu Delhi government laga school tu le function kuri ase. Aru itu khan tu le age te kineka itu education laga future tu ki ase, itu kotha kuribole ase na ase. Itu karne taikhan laga Delhi laga education model tu present kuribole ase na ase. Koa nishina India te Delhi laga government school nishina tu le kote bi nai. Itu laga model tu le India pura te itu anishe koile itu nishina dukhiya bacha khan bi private te kineka itu shiksha pai ase, itu nishina government laga school te pabole paribo. Aru Hyderabad laga Consumer Forum pra tu le ekta restaurant logote itu taikhan pra customer logote jabardasti service charge lua nimite fine kurishe ena koi ase. Aru kuntu taikhan pra service charge rupees 165 luishe, utu bi aru customer logote refund kuribole nimite koishe koi ase. Itu tu apni la knowledge karne koi di ase. Bishi manu najani thaki enia la tu. Tu hoile apni restaurant khan te, kote hotel khan te jalam te service charge koina apna bill te likhina thakishe koile, itu tu apni nadile bi apni khushi ase. Apni pra dibole mon thakile thik ase, dibo mon nathakile apni nadibole pari ase. Hoile bi itu jabardasti luishe koile apni bi koa nishina legal action lobole pari ase. Apni pra tip apni ke serve kura manu logote khushi pa karne tahan ke poisa dile, itu tu apni kiman bi dibo pari ase. Hoile bi tahan pra apni pra nakoina bill te print kurina anishe koile apni sai kena itu service charge tu le exclude kuri dibi, itu tu pelai dibi kuishe koile tahan pelai dibo lage. Jabardasti kurishe koile apni bi koa nishina legal action lobo pare. Aru aji Monday te US President Joe Biden pra tu le Japan te pra announce kuri di ase ki US pra lead kura laga Asia Pacific Trade Initiative kunu tu le Indo-Pacific Economic Framework for Prosperity koina, IPEF koina, tate tu le 13 countries khan join kuri ase ena koi ase. Tate ekta tu le moikhan India bi mili ase, Australia, Brunei, Indonesia, Japan, Republic of Korea, Malaysia, New Zealand, Philippines, Singapore, Thailand aru Vietnam ase ena koi ase. Aru etu para kuntu Quad Summit koina Japan te thaki ase, tate koa nishina Quad tu hoile charta countries khan ase, US, Australia, Japan aru India. Tu hoile etu laga opor te Chinese laga Foreign Minister Wang Yi para tu hoile jakali Sunday te koa ase ki kuntu etia US para mili kena Indo-Pacific laga strategy opor te tahan kam kuri ase, etu tu hoile fail hobole ase na ase, etu tu hoile kam nachulibo eneka koa ase. Etu US laga maksad tu ki ase koishe koile, China ke etu bon kuri dibole na hoile China ke dababole nimite ase US laga policy tu, aru etu alag countries khan tu hoile US para manipulate kuribole nimite ase eneka tahan para tu ase China khan para tu. Aru tahan para koa ase etu laga strategy tu hoile division anibole, country majo te etu bhag kura laga anibole karne, aru ekjon ekjon majo te etu shanti nathaki dibole etu laga jalak ase, US laga jalak eneka China khan para tu koi ase. Aru US President Joe Biden para tu hoile aji koa ase ki jodi China para Taiwan logote invade kurishe koile, Russia para Ukraine logote etia China invade kuribole koshish kura nishina, etu nishina kurishe koile, US para tu hoile militarily support kuribo ena ase, yani bunduk guli di kena support kuribo eneka openly tai para koa ase. Aru tai koa ase etu Taiwan ke tu hoile defend kuribo eneka officially etu nishina tai para tu hoile commitment ase etu eneka koi ase. Etu piche te China para tu hoile Joe Biden para etu nishina koa la warning dia la opor te jawab di ase ki tahan para ki koa ase China para etu Taiwan tu hoile tahan la part ase, tahan laga under te he ase ena koa laga, aru One China laga policy laga opor te tahan para ki koa ase etu la opor te underestimate nakuribo lage ena ase, halka para nalobo lage eneka tahan para tu hoile koa ase. Hoile bi US President Joe Biden para tu hoile koa ase ki One China policy la tu tahan para bi support kuri ase. Hoile bi etu nishina jabardasti Taiwan ke tahan laga under te ase eneka tahan para monjur nathakile bi ena kura tu tahan para support nakuribo eneka koi ase. Etu la opor te bi koa nishina etia Russia aru Ukraine taijon war ja nishina ekdin nahole ekdin tu olabole hi ase. Kile mane Taiwan tu hoile tahan independent country ase aru democratically ruled kura laga country ase. Hoile bi etu China para tu koa ase Taiwan bi tahan laga under te hi ase koina. To etu karne tahan etia bhal para koi thaki ase, koi koi na namanishe koile definitely etu China para bi action tu lobole dikhibo pari ase. Aru Oxfam International latest research laga report hisab te koa ase ki dunia laga sobse thun manu 10 jon para tu hoile dunia te, dunia pura te bottom 40% of humanity koa ase, 3.1 billion manu khan laga thun para etu 10 jon laga thun hi bishi ase ena koa ase. To bhabi sabi, pura dunia te 100% te, 100% te, 40% laga thun para tu hoile 10 jon manu laga, dunia laga sobse thun 10 jon manu laga hi bishi ase eneka koi ase. Aru tahan para koa ase ki etu 50%, kuntu top 50% khan ase dukhiya manu khan, average person khan, utu khan para etia dunia laga top 1% khan para ki kamai ase etu ke punjibole 112 years lagibo ena ase. Etu khan percentage iman lamba koa la opor te kunba confuse hobo, apni khan confuse nakhabi. Hoile bi dunia te kiman thun manu hi thun ase, dukhiya manu kiman dukhiya ase, etu laga opor te janai dibole karne koi di ase. Aru etu Oxfam laga report hisab te ase ki COVID-19 te every 30 hours koa ase. Every 30 hours ene 2 din bi nahoa agete ek din adha te para hi ekta ekta billionaire olai thakishe na ase. Etu corona time te hi 573 manu tu hoile etu pandemic time te, corona time te hi billionaire hoishe eneka koi ase. Aru tahan para koa ase ki etu 23 years pura mili kena bi, 23 years majo te etu nishina billionaire ola laga mili kena bi, corona shuru hua time te first 24 months koa ase, first etu 2 sal te para hi bishi olaishe eneka koi ase. Aru India laga Union Petroleum Minister Hardeep Singh Puri para tu hoile koa ase ki etia etu tel laga dam tu ekta barrel te $110 ase ena ase. Tar para koa ase etu nishina hi jaishe koile tel laga dam tu hoile dunia laga global economy laga inflation, mehngai ke khatra nahoi kena etu para biya hobole ase ena koishe koa ase. Tar para koa ase etu nishina hi continue jaishe koile dunia te recession ahibo ena ase. Recession tu hoile koa nishina inflation koishe koile mehngai uthai la koa ase. Recession tu hoile dunia te pura dukhiya hoi ja laga, dunia laga economy tu hoile bishi giri ja laga, etu ekdam sobse economy halat biya hua la ke koi etu recession tu etu ahibo eneka koi ase. Aru Delhi te bi aji bishi biya para hawa pani ahi kena kunba khuri khan bi girai dishe na ase, aru pani khan jama hoishe eneka koa ase. Aru bishi jaga te etu nishina power cut hoishe na ase, electricity tu bon kuri dishe na ase, aru flight laga operations khan tu hoile disrupted hoishe eneka koa ase. PM Modi pra tu hoile aji Tokyo te etu Japan te tai bi jai na ase koa nishina Quad Summit te. Etu time te tai pra koise koa ase ki India laga development laga journey te etu Japan pra tu hoile bishi key role ekta play kurise ena koise koa ase. Aro Sri Lanka te doctors khan pra tu hoile koa ase ki etia tu hoile dawai tu tahan short hoi na ase. Poila pra hoi ase hoile bi etia tu bishi short hoi ase ena ase. Etu pra tu hoile bishi manu muribo ena ase dawai short hoa karne. Aji laga khobor tu hoile eman thakishe, moi apni next episode te log kuribo. Till then, aap sob stay strong, stay safe, pray for the world. Kong nale.